Allah Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semuanya dimanapun Anda berada. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita dapat berjumpa di sini bersama Lehar Petualang yang kembali camping di tempat-tempat yang wingit, teman-teman ya. Alhamdulillahirabbil alamin, karena kita telah diberikan kesehatan lahir dan batin dan juga diberikan kesempatan sehingga kita dapat berjumpa. Maka dari itu mari kita ungkapkan rasa syukur kita dengan kalimat tahmid biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya selawat serta salam semoga selalu tercurah kehadirat junjungan kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita nanti-nantikan syafaatnya, pertolongannya fid dini wal akhirah. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Oke teman-teman, selamat berjumpa kembali dengan Lehar Petualang, dan saya ucapkan terima kasih sekali buat teman-teman, para viewer, para subscriber yang setia menemani Lehar Petualang dalam bercamping ya teman-teman. Mudah-mudahan kita semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan juga diberikan kesehatan ya teman-teman, agar Anda juga selalu bisa mengikuti konten-konten Lehar Petualang di dalam memberikan konten-konten yang horor, yang bikin merinding bulu kuduk ini teman-teman. Oke, saya sudah bikin minuman teh ya teman-teman. Ini teh apa namanya? Teh tubruk teman-teman. Teh tubruk itu adalah teh saja yang disiram dengan air mendidih. Jadi tidak dengan gula kali ini teman-teman. Dan juga saya hanya membawa pacitan teman-teman. Saya hari ini nggak masak teman-teman ya. Mana tadi pacitannya? Nah ini teman-teman. Kebetulan saya tadi itu kenduri ya teman, kenduri acara suran. Suran itu adalah karena ini masuk bulan Suro, biasanya orang-orang yang lahir di bulan Suro biasanya kalau ada Jawa itu biasanya disurani atau diberikan kenduri ataupun selamatan ya, kenduri suran namanya. Kalau Safar di bulan Safar gitu ya, ada juga yang kenduri bulan Safar. Itu kalau ada Jawa itu biasanya seperti itu teman-teman ya. Suro, Safar, mulut, mulut ya mulutan. Ada kenduri juga. Suro, Safar, mulut, Jumatilawal, Rejab, Rejepan, Rejab ruah ya ruahan, ada kenduri juga. Ruah poso. Poso itu juga ada kenduri ya, awal puasa itu. Jadi yang dinamakan kenduri itu adalah tasyakuran ya, memberikan sodakoh ya teman-teman. Nah, ini kebetulan kenduri Suro ya teman-teman, di tetangga saya di sebelah desa sana dilalah ngundang saya, dan saya nggak memasak, dan kali ini saya memang datangnya malam di tempat ini teman-teman. Dan sebelum saya bercerita histori tempat ini, saya ingin mengajak teman-teman untuk minum dan macit dulu ya teman-teman. Yuk teman-teman, ambil pacitan Anda, ambil snack Anda, ambil apapun yang Anda suka ya. Mungkin Anda suka jahe ataupun Anda suka susu atau suka kopi, minum bersama Lehar Petualang dan macet-macet bareng teman-teman. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ayo teman-teman semuanya, temani Lehar Petualang dalam berpetualang malam ini teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini namanya teh tubruk teman-teman. Enak diminum anget-anget ya teman-teman. Jadi kita bukan menghindari gula tidak ya, tetapi kita harus menghindari di antara umur 30, 40, apalagi 50 tahun mulai mengurangi gula teman-teman. Supaya apa? Supaya kita tidak hipertensi, supaya kita tidak darah tinggi, supaya kita tidak kena penyakit gula atau apa itulah ya. Karena banyak penyakit yang disebabkan oleh makanan ataupun minuman yang kurang terkontrol teman-teman. Maka dari itu saya sembari camping, sembari ya sedikit mengingatkan kepada diri saya sendiri dan juga pada teman-teman pemirsa dimanapun Anda berada. Mari kita mencoba ataupun berusaha hidup dengan sehat ya teman-teman. Oke, yuk lanjutkan kita minum. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Teh pahit namanya teman. Nah, ini adalah sodakohnya satu jenis ya. Yang kedua adalah pisang, ini kue tadi teman-teman ya. Yang ketiga kue lagi teman-teman. Yang keempat ini lemper ya teman-teman.
Nah, saya akan kasih tunjuk pada teman-teman apa itu namanya lemper. Nah, ini adalah apa namanya, suatu makanan yang terbuat dari ketan ya, beras ketan. Beras ketan yang dimasak sedemikian rupa, terus dimasak diliwet lah biasa ya. Tapi selepas diliwet itu dalamnya terus dikasih serundeng, kalau bahasa Jawa ki serundeng. Ada juga yang ditaruh dengan abon ya. Jadi dalamnya itu ada abon dan dimasak kembali bersama dengan daun pisang, ya kan? Dibungkus dengan daun pisang. Oke teman-teman, mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Lemper namanya teman-teman. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kalau nasinya nggak saya bawa ke sini ya teman-teman, karena apa? Tadi di sana pun sudah makan, di tempat kenduri sudah makan, dan juga pulang itu dibawain nasi satu besek gitu ya teman-teman. Kenduri suro namanya. Jadi ini pacitannya aja, yang snacknya aja yang saya bawa pulang, yang saya bawa ke sini untuk macet-macet saja supaya kita tidak masak. Mubazir kan ketika kita masak nggak dimakan ataupun sisa itu kan mubazir, jadi nggak elok lah buat kita makan. Oke, saya akan sedikit cerita tentang tempat yang saya buat camping ini teman-teman. Jadi tempat ini adalah sebuah jalan ya, perempatan ya teman-teman. Di sana adalah sebuah perempatan yang ke sana menuju ke kuburan teman-teman. Dan 2 hari lalu ada orang meninggal dunia yang melewati jalan ini teman-teman. Dan yang namanya jalan ke kuburan itu kan biasanya sering banyak buang kembang-kembang di sini ya, di pintu gerbang masuk ke makam ya. Jadi saya ini terbesit di hati saya akan mencoba camping di sini ya. Kurang lebih 200 meter dari saya mendirikan tenda ini adalah sebuah makam ya, ataupun kuburan apa jenenge ya. Nah, kuburan lah ya. Jadi seperti itu teman-teman. Dan sebelum saya datang ke sini sudah mengumpulkan informasi dari warga sini ya teman-teman. Katanya ya, di daerah sini itu karena ini pintu masuk kuburan dan ini adalah jalan ya. Katanya sering terjadi penampakan di sini teman-teman. Ini jalan desa dan masuk ke lorong sana adalah sebuah makam. Jadi sering terjadi penampakan di sini. Kadang-kadang kurang kalau jalan di sini merasa merinding. Sering merinding teman-teman. Entah itu terbawa karena ini adalah sebuah jalan menuju ke makam, atau memang ada sosok gaib ya. Tapi yang paling sering itu orang cerita merinding dan juga terlihat sosok-sosok bayangan-bayangan gitu teman-teman. Maka saya ingin mencoba di sini ya. Mungkin tidak etis lah ya kalau saya pergi ke kuburan sana, karena kuburan itu adalah tempat untuk
peristirahat terakhir daripada manusia ya yang sudah meninggal dunia, ditaruhlah di pemakaman. Dan ketika saya camping di makam, saya nggak enak rasanya ya. Saya tidak mau kalau di makam-makam gitu ya, campingnya di makam. Lain kalau explore saja mungkin nggak masalah, tetapi ketika kita mendirikan tenda di dekat-dekat kuburan ataupun batu nisan, sangat tidak etis sekali ya, karena mau masuk makam saja ada doanya, ketika keluar makam pun ada doanya. Nah, disitulah ketika berada di pemakaman, kalau menurut saya sendiri pribadi ya, tidak boleh gampangannya celutak ataupun ndugal ataupun melakukan tindakan-tindakan yang tidak baik. Itu kira-kira teman-teman ya. Karena orang camping seperti saya ini kan cuman ingin menguji nyali, ingin menguji diri, seberapa sih keberanian daripada saya, seberapa beranikah. Misalkan ada teman yang ikut camping, biasanya saya dengan Kang Tambuh gitu kan. Nah, seperti itu. Jadi cuman hanya seperti itu, teman-teman. Oke, teman-teman, kita lanjutkan untuk makan dulu ya. Pisang, teman-teman. Nah, ini pisang itu adalah khas ya. Di mana-mana tempat itu ada pisang. Di Indonesia di ujung barat sampai ujung timur itu ada pisang. Maka sukalah Anda dengan pisang, buah dalam negeri ya, teman-teman. Pisang itu banyak jenisnya. Kalau ini namanya pisang Ambon, teman-teman. Oke, kita makan dulu. Kayak kedengar suara anjing menggonggong ya, teman-teman, di kejauhan sana. Kok merinding-merinding piye lo ya? Rasanya merinding-merinding ki opo no? Kedengar nggak, teman-teman? Kedengar nggak? Ada suara anjing. Merinding-merinding piye no? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Berarti memang aura daripada gaib itu memang terasa ya, teman-teman. Saya sih tidak tidak menantang-nantang ya, tidak. Saya cuma ingin melatih keberanian saya ya, teman-teman ya. Bukan maksud saya untuk apa, enggak. Jadi ketika kita menjadi seorang pemberani, kemanapun kita pergi jalan malam sendirian pun, kemanapun itu, kalau sudah berani ya berani gitu ya. Tapi untuk proses daripada berani itu tentu perlu proses yang panjang. Enggak serta-merta langsung jadi pemberani itu. Mampu apa ya iki? Bau wangi-wangi gitu, teman-teman. Alhamdulillah sudah cukup kayaknya, saya makan nggak habis ya, teman-teman. Cuman pisang sama lempernya saja yang saya makan ini. Keburu kenyang karena tadi sudah makan banyak. Masukkan aja, bawa pulang aja.
Kita lanjutkan cerita-cerita aja ya teman-teman ya. Oke teman-teman ya, kita lanjutkan bercerita bahwa 2 hari yang lalu itu ada warga sini yang meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kebetulan yang meninggal dunia ini seorang yang sangat baik sekali. Karena apa? Dia nggak pernah jengkel dengan orang. Dia juga nggak pernah ngelarani uang. Dia juga jarang sekali konflik dengan tetangga teman-teman. Maka ini cocok sekali buat suri tauladan kita teman-teman. Dan sampai ketika kita hidup gampang emosi, gampang naik pitam, gampang jengkeli uang, gampang ya berbuat tidak baik, ngerendengi uang dan lain-lain. Jangan seperti itu teman-teman ya. Jadi kebetulan dia itu orang yang baik sekali, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan surga di sisinya. Amin Allahumma amin. Dan gini teman-teman, jadi tetap yang namanya subhanallah. Ada suara apa teman-teman? Kedengar nggak? Tetap yang namanya pemakaman itu ataupun kuburan, walaupun di pintu masuk rasanya berbeda teman-teman. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar. Jadi teman-teman ya, saya hanya ingin mengingatkan kepada diri saya sendiri, karena siapa lagi yang mau mengingatkan kita sendiri, teman kita, kerabat kita, kalau tidak kita sendiri mempunyai pemikiran ya teman. Ketika kita melihat saudara kita yang salah, tentu kita ingatkan. Kalau kita melihat orang tua kita misalkan ya, tindakannya keliru, ya kita ingatkan dengan pelan-pelan. Supaya apa? Saling mengingatkan antara keluarga, orang tua, ataupun tetangga, ataupun siapapun. Karena hablum minallah, hablum minannas. Hablum minannas artinya hubungan kita antara manusia dengan manusia, ya saling menghargai satu dengan yang lain, saling mengingatkan ketika terjadi kesalahan satu dengan yang lain. Maka itu akan terjadi saling menguntungkan ketika kita saling mengingatkan ya teman-teman. Tentunya dengan cara-cara yang baik dalam kita mengingatkan. Oke teman-teman ya. Dan subhanallah, semakin merinding saja ini teman-teman. Merinding po adem toh iki rasane iki. Rasanya kayak merinding-merinding adem gimana gitu. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Oke teman-teman, saya akan lanjutkan untuk rehat saja teman-teman ya. Ngelurus eboyok, jajak eboyok, karena tadi saya kan baru saja kepungang atau kenduri. Lama duduk ya. Duduk kalau di Jawa itu silah ya, silah artinya duduk seperti ini teman-teman, kakinya dipalit seperti ini lama ya, makanya pegel boyok. Dan begitu pulang saya pun penasaran kok ya, kurang lebih perjalanan 30 menit pakai motor teman-teman. Ini motor saya taruh dekat tenda karena agak jauh ya, 30 menit itu kalau naik motor lumayan jauh teman-teman. Oke teman-teman ya, saya sengaja taruh motor di sini. Jadi ketika ada sesuatu dan lain hal itu kan kita jaga ya teman-teman. Mudah-mudahan tidak ada sesuatu yang lain. Subhanallah. Oke, kita istirahat dulu teman-teman ya, sambil kita merasakan dinginnya malam ini. Dingin apa merinding iki loh. Oke teman-teman, kita lanjutkan untuk layah-layah saja teman-teman ya.
kita lanjutkan untuk istirahat barang beberapa jam ataupun menit ya, sebisa saya supaya capeknya hilang teman-teman. Saya akan pasang 2 kamera. Satu saya taruh dalam ya teman-teman. Banyak sekali anjing menggonggong teman-teman, rasanya kayak gimana gitu loh, garuh rasanya. Rasanya garuh. Kameranya kira untuk rokel ini. Oke teman-teman, dimanapun Anda berada, saya pasang kamera di sana satu, lampu juga di sana, dan ini keadaan jalan sangat sepi sekali karena sudah jam 12 lebih teman-teman. Saya tidak bohong ini teman-teman. Dan karena saya tadi memang dari Kenduri ya, pulang Kenduri saya bawa snack dan makan minum snacknya saya bawa ke sini. Dan kebetulan ini sudah jam 12 malam lebih, saya ingin merasakan bagaimana rasanya menginap ataupun beristirahat ya di pintu pemakaman ya teman-teman, yang konon katanya sering terjadi fenomena-fenomena yang ya bikin merinding para pejalan kaki teman-teman. Oke, saya taruh kamera yang satu di sini, yang satu saya taruh di sana. Sulut lilin dulu ya teman-teman. Udah bawa lilin saya kebetulan. Kita sulut lilin dulu. Taruh luar lah lilinnya. Banyak suara anjing menggonggong. Warga sini mungkin banyak yang memelihara anjing ya. Terlalu banyak anjing. Suasananya jadi serem. Merinding-merinding piye ngono lho. Rasa-rasanya itu merinding-merinding gimana gitu. Mereka pasang lilin ya, 2 lilin di sini. Oke, saya pasang 2 lilin teman-teman ya. Semua saya pasang luar. Ada 2 lilin dan 2 lampu. Di sana ada kamera 1. Dan tidak terlalu jauh lah kameranya. Tapi memang saya sembunyikan supaya kalau ada orang lewat itu nggak melihat kamera saya. Ya. Oke, kita akan jejek boyok sih. Merasakan lah gimana. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Bismillah.
Nah, cenderung sih gini. Asin. Cedul. Ini kameranya sampai ambruk. Sipet banget sih. Oke. Ulang-ulang tuh ulo ini bahaya ini. Ini bukan ular ya. Tapi kok lampu ini tadi jatuh kenapa ya? Apa tadi kena tenda ini apa ya? Jam 1 ya, wis jam 1. Oke teman-teman, kita explore saja teman-teman ya. Sudah nggak selesainya badan saya, kayaknya ada sesuatu tuh. Lampu barang ambruk dia padahal kayak bangkong sendal-sendal tadi loh. Oke teman-teman, kita explore saja. Jadi teman-teman ya, sewaktu saya istirahat itu merinding-merinding di sini teman-teman, berasa merinding karena kayak ada hawa dingin merasuk gitu ya. Selepas itu saya itu merasa kakinya itu kayak ada yang nondol-nyondol gitu loh teman-teman. Dan ketika saya datangi, kan saya kaget ya, saya datangi, saya keluar tenda untuk melihat itu. Ternyata ada bangkong segini lah ya. Bangkong itu apa, katak ya, sendul. Mungkin nyari nyamuk karena kan ada lampu, ada lilin, ada lampu, itu kelihatan ada nyamuk mungkin ya, atau kupu-kupu kecil atau apalah ya, yang ingin dia makan sehingga mendekati tenda. Inilah yang mengagetkan saya sehingga saya loncat keluar untuk melihat bahwa itu kodok ya di belakang tenda teman-teman. Oke teman-teman, kayaknya rasanya nih hawa dingin itu kian merasuk teman-teman, dan alangkah baiknya kita eksplor saja teman-teman ya. Dan mudah-mudahan saya pun tidak akan menuju lokasi makam ya, karena tidak etis ketika kita eksplor sebuah makam yang di sana ada, kalau saya anggap makam itu adalah tempat suci ya. Apa yang dimaksud suci? Karena ketika orang mau dikuburkan harus dimandikan dulu ya kan, terus disolatkan ya kan, dikafani dulu ya, dimandikan, dikafani, disolatkan, dan dikuburkan. Artinya apa? 4 macam ini. Ketika orang sudah dimakamkan dengan keadaan yang suci, terbukti dengan dimandikan, dikafani, disolatkan, dan juga dikuburkan. Lah, proses 4 inilah yang membuat saya itu merinding, bahwa kita harus selalu ingat mati. Suatu saat kita itu akan mati, entah besok, entah lusa, entah nanti. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua yang hidup pasti akan mengalami kematian. Maka saya enggan untuk menuju ke makam. Oke teman-teman, kita akan lanjutkan explore. Oke teman-teman, kita akan explore ke lokasi ini ya. Saya tidak akan menuju ke makamnya ya teman-teman, tetapi saya hanya di pintu gerbang, dan ini adalah jalan ya teman-teman, sebuah jalan di sini. Nah ini, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Dan aroma daripada wangi-wangian, entah itu dari bunga yang 2 hari yang lalu ditebar di pemakaman sana atau apa, tapi harum wangi-wangi ini serasa ganjil kayaknya teman-teman. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar. Jadi karena pemakaman di desa,
di daerah pegunungan ya seperti ini teman-teman. Jalannya nggak sebagus yang di kota. Kalau di kota itu tentunya lebih lebar, lebih luas ya, dan juga tentunya lebih halus gitu ya. Ini karena di pegunungan ya tempatnya seperti ini teman-teman. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Saya akan sebentar saja sampai kisaran 100 meter ya dari gerbang makam yang utama. Saya tidak akan masuk ke makom karena ya memang auranya begitu kenceng ya teman-teman. Subhanallah. Suara anjing ini berasa sangat tuh, tapi macam jauh sekali anjing ini. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Dingin banget rasanya teman-teman. Jadi rasanya itu anyes, hawanya anyes. Di sini banyak pohon jati karena memang ini masih kemarau ya teman-teman. Jadi rasanya kayak hawa dingin ini karena memang aroma. Subhanallah, saya kantel ya. Aduh, gidoke kandel. Subhanallah. Jadi di sana tadi saya bilang gidoke kandel itu teman-teman ya. Kurang lebih dalam 100 meter lagi sudah pintu makam ya teman-teman. Jadi ini jalan menuju makam. Sampai sana ada pintunya ya teman-teman. Jadi saya memang nggak mau lah kalau pergi ke makamnya teman-teman. Ya seperti tadi saya bilang bahwa makam itu identik dengan tempat yang saya bilang suci lah ya. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Jadi macam seperti ini nih, macam mengingatkan kita pada kematian ya teman-teman. Kita nggak akan selamanya hidup. Allahu akbar. Lilin saya sudah mau habis itu teman-teman. Tadi yang saya heran itu lampu ini loh. Subhanallah. Nah ini sebetulnya jalan teman-teman ya, jalan penghubung desa. Dan ini adalah ya, ini sudah jauh sekali ada rumah ya, karena memang ya sekitar 300-400 meter lah ke sana ada rumah ke atas sana, dan ke sana juga ya sudah jauh. Ini jalannya seperti ini teman-teman. Jadi ya macam ini di tengah-tengah antara 2 RT apa ya, tetap satu kardus tapi 2 RT kayaknya. Jadi di sini sudah RT yang lain, letaknya di tengah-tengah. Dalam satu kardus itu ada satu pemakaman lah, itulah ya. Ini jalannya. Subhanallah. Allahu akbar. Ih, apa itu? Subhanallah, kaget. Coba di zoom. Menceng. Subhanallah. Apa itu? Subhanallah. Apa kayak? Allahu akbar. Subhanallah. Apa yo nang kono ke mau yo? Apa ya tadi di sana ya? Allahu akbar. Allahu akbar. Kemana dia? Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Mana ini? Kemana dia? Allahu akbar. Subhanallah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Apa ya tadi gak kelihatan rambutnya panjang ya? Subhanallah.
Samperin gak ya? Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Sik sentere. Tak fokus nih sentere sik. Kok kaya blur mau. Subhanallah. Sik. Duh, kita apa ya? Tak gede iki, tak zoom. Allahu Akbar. Ih, merinding kabeh iki dok, yakin. Kono pringkone sakmene kae to. Subhanallah. Lek ngumpet nang iki mau. Allahu Akbar. Kaya nang nganding wit gedang kuwi lho. Allahu Akbar. Sopo ya? Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Kita mana kono kuwi lho. Kayaknya tadi di situ. Sana jago keluruk, Pak. Allahu Akbar. Wis esuk iki. Apa? Nanti iki mau yo. Sak klerapang iki lho aku. Subhanallah, alhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Apa ya? Nang ndi ki mau? Suarane nang ndi ki? Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Ojo nang dhuwur. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah. Kayane nang kene iki mau lho. Subhanallah. Kaya nang kene iki mau. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Apa iki yo? Tapi iki klaras. Apa motoku sing salah lihat apa ya? Kayaknya tadi kayak putih-putih macam ini. Tapi iki coklat ding. Subhanallah. Apa ya kayak? Aduh. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billah. Kok langsung hilang ra ngono. Ih, merinding banget yakin. Ojo kae. Butuh. Suara guguk banyak banget. Kayaknya di kejauhan sana. Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Apa ndak yo kuwi ya kuntilan apa yo? Apa yo? Jangan-jangan metongkrong nang dhuwur iki. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu Akbar walillahil hamd. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Penora banget keweden. Biar enggak ketakutan amat ya, maka kita harus baca-baca ya teman-teman. Tapi memang saya tadi kelihatan di sana loh teman-teman. Saya nggak tahu itu siapa, tapi ketika saya deketin nggak ada ya. Subhanallah. Memang merinding banget, mengkorok rasanya gulune iki kandel tebal gitu loh. Subhanallah. Pantesan mau mampu wangi-wangi opo ngono loh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kayaknya tadi sudah dengar kokok ayam ya teman-teman ya. Berarti sudah pagi nih teman-teman. Allahu Akbar. Oke, kita cukupkan sampai di sini aja teman-teman ya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu Akbar walillahil hamd.
Subhanallah. Allahu Akbar. Oke teman-teman, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Lampunya sudah mulai meredup ini. Subhanallah. Pantas saja tadi berasa bau-bau gimana gitu teman-teman ya. Ternyata ketika saya keliling jalan menuju ke makam sana dan merasakan ini gidok iki kandel ngono teman-teman, merindingnya kayak tebal di sini. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar. Dan ketika saya sampai ke seberang jalan sini, pertigaan ini ya, jalan mau masuk, ada bambu kuning ya. Nang sorot pring iki di bawah pohon bambu ini saya nampak ya oleh mata saya, entah nampak oleh kamera apa tidak, saya nampak itu rambutnya panjang segini ya, sak bokong rambutnya, dan kelihatannya cuman itu ada. Saya nggak melihat mukanya. Sebetulnya sih saya mau melihat mukanya sih kayak apa sih kalau toh bisa, tetapi ternyata baru beberapa saat saya sudah menghilang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar. Apakah mungkin ini yang sering orang lihat? Apakah ini yang sering menjadikan orang yang lewat itu tebel sininya, berasa merinding dan lain-lain? Saya kurang tahu teman-teman. Yang jelas yang saya dapati saat ini adalah itu sosok yang rambutnya panjang sampai bokong sini kelihatan ya, tapi entah di kamera kelihatan apa tidak. Oke teman-teman, mungkin kita cukupkan sampai gini dulu. Entah ini jam berapa nih ya, nanti keburu subuh karena saya harus jalan pakai motor 30 menit dan saya belum toto-toto ya teman-teman, belum benah-benah. Maka saya akan benah-benah dulu untuk kita pulang. Oke, mohon dimaafkan atas segala kekurangan dan salam taklim buat Anda dan keluarga Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.